Dagiti tungkot, iti dana ti biyaga. Anya, mga sawakan ko namngam awan pa'y Apolos tinagnakmak. Tatang, kita man talang breaks. Nadlaw ang nakainom ka manan. Kalpasan na, ibagam kanya ka mga sawakan. Ni, anya ko mamuti koneksyon di panaginom ko iti ibagbagak kada kaya panangasawak nga tatang. Dakkel, taginggat kasta ti jarmo. Aginggat di ka nagnakam. Awan tinasaya da pagbanagam. Sigurado nga agbalin ka lang apo or ti kararwa ti asawa. Nangabos kayo mo't nagsasaw, tatang. Pudno mo't ngamin ti ibagbagak. Apay mananaya pagungong tam ni Break si Kadalmasyo. Ha? Apay ayamanan, anyat mapaspasamak. Ni tatang ngamin, nanang. Ipakpakadak lang ang mga asawa ko ng nagatun di bagbagana. Kas laki din di na kaya tamang bugulak iti bukod ko a pamilya. Anya, ay, nagalas mo tantikas na nga ugalim si Kadalmasyo. Apay ngay alapdam ti anak ta. Saan ko alaplapdan? Ay, sumardeng kan si Kadalmasyo. Di mo lapdan ti anak ta iti kayat na nga ramidan. Suportaram kit di, takas ta ti rumbang. Anya di ko ng bricks? Kaya't kung agkalaysatan ko nak muna. Awan magparikot kanya kat. No talaga kayat mo agkalaysatan, di no banon kayon? No kasta, kaya't mo matang agkalaysatan? Apay kiti na saan ngay? Nang rona kat. Oh, apay nga di mo intuloy ti kaya't mo nga ibaga. Bricks, Anya day ta muna. Ibagam na nyaman ti kaya't mo nga ibaga. Nakasagana ka dong nga. masikuga kun. Agpaiso? Wen, pudno asanak pa yan nagpakita iti doktor. Ngam, positibo ti dua pregnancy test nga inaramat ko. Kat masapol ang makasigurado ta mo na. Kuyugan kay tamot lang agpa-doktor. Sigurado ka? Wen, masapol nga agpakita kay ti doktor. Tapno maamuan tay tamot lang. Noan niya dagiti masapol nga aramidam. Kan noan niya dagiti makapadakas kan ka. Di mo ko na nagapoy ti panang tatatsar ko kan ni Briggs iso di nakasarsarita mo nang. Masurunakan ka, Dalmasyo. Na, tapay. Anya ko mati pakasurunam kanya. Kontrabida ka iti biyag tanak ta. Anya kontrabida nga ibagbagambat. Kaano pa'y anaibilang nga panagbali na kontrabida ti mang tatsar iti kamali ti may sa tao. Apay, anya ko mati nagkamalian ni Briggs. Ay uhunay kan aya mo nang. Para binagbagak lang nga masapul nga agnakam pa'y nga umuna sakbay ang mga sawa. Ngam kasta nagdagsinan ang nagbasulak dayta. Nanakamot niya anak ta. Anya ko mapaylati kayat mo. Monang, saan na sinsinan ti panangasawa? Amom dayta. No talaga kayatan ni Briggs ti mga sawa, masapul abaliwan nan ti ugali na. Ha? Agigayta, awan pailat permanente at trabaho na. Pasaray maki-extra lang nga agpasada iti jeep ni Ninong na amulo. Wano saan sumursurot ka dagiti gagayim ng agkonstruksyon. Sa maysa, kwarta na lang ti matmatgadan na. Di pa'y tumulong iti gastos dito'y balay. Aday ta. Dirimwar matlaang tipudno.
Kaya't mo nga obligaan ni Brix nga gastos di ti balay. Hindi. Saan nakasta? Di Kaya... ka nagrason, Dalmasyo. Ah, Naglawag ti kayat mo mapasamak. Kaya't mo nga obligaan di anak ta. Pues, ibagakan ka. Saan arumbang nga agpaobligata iti anak ta? Tandaan am dayta, Dalmasyo. Nangag mo timbaga ti doktor mo na. Di mo liplipatan dagit imbilin na kan ka. Wan ka di kag danag. Agyaman kan ka, Briggs. Anya ko matipagyamanam ngay. Wan tadinak binaybayan. Kunaklano sa balit agbalin ajar mo. Apaman ama-amam ama si kuga kon. Anya ko matagbalin na reaksyon ko ngay. Siyempre, maragsa ka na ka. At anton putot ko naman. May saakton nga ama. Agyaman tadinak binaybayan, Briggs. Kunaklakit din no kala at kit din at tumamnay ka kanyak. Apaman ama-amam ama si kuga kon. Ay-ayatan ka muna. Apay ko mga aramidak nga itikasta. Briggs. Agsagana ka kitdi. Tanga imanugot ka matan nga agkalaysatan. Ibagak ka dagiti dadakkel ko tadumanon kamin. Asawahan ka na talaga. Nang runak at addanton anak ta, Mona. Apaman anay bagak kadagiti dadakkel ko, amasapul adumanon kamin, tamasikugan ni Mona akaayan ayat ko manang Emmy, sermonan na kumapay ti amak, ngam saanan a pinagsaupay ni nanang. Ispoil dak unay kaninanang ko manang, kat iso ti kang runaan amang isakit kanyak, iti uray asino, karamanan kanitatang ko. Iti ababa asarita, natinong ti panagkalay sami ka ni Mona. Kat gapu tawan urnong ko, tawan matngarod ti trabahok, kapilitan a nagilako dagiti dadakkel ko iti paset ti sanikwami adaga, tapno ada maaramat iti panagkalaysak. Ijay kami nga rod balay a nagnaed ka ni Mona nga asawak, apaman a nagkalaysa kami manang. Kat kas iti sigod, jaklat ta nagsapul iti permanente a trabahok. Kat nagsammakadaklat ta iti pa extra nga agpasada iti jeep tininong ko, kastamot ten a sumurot-surutak kadagiti gagayam ko no addaawat da a kontrata. Iti maysa a rabii, Ay, sangit ni baby, Mona. Agurigor nga rod, Briggs. Anya? Kat pagtumaram iti agas Baybaya mo sangit, makaistorbo. Ha? Una yan ti kastasa Kaslasaan mo aputot na ito nga. Aday ta kamanan. Sa bali man yung tinagawatan mitimbagak. Ti kahit ko asawan, masapol ang makainanak tagpasadak pa inton bigat. Tapno damay gatang kadagiti masapsapol tayo. Briggs. Isa mabalin ka di. Pagsabdagan mo ito nangagsang sangit ni baby. Tapno makainanak iti nasayaat.
Niat mapaspasamak itapo ko kaya balasang ko. Nagngatong aron tigurigor na tatang. Anya, Madanagan ako na. Ang mga noan niyan dahil sakit na. amo ka din ni Briggs sa masakit anak ko. Idirabi ipay nga muna tatang. Ngam ko na namot apag tumarot ka no iti agas. Ano, naikot di atangaon. Ang ninanang iyo, ayan na. Saan pa si Mangpot tatang? Napanakitsenda. Kastaya. Tinasaya sukatamon ni baby. Masapula maipan iti doktor. Ha? Oo, apay adi ka pa ilang tignay balasang ko. Awan tigam ko akwarta tatang. Jakmat nakadawat ka ni Briggs sakpay anapan nagpasada. Ay na, di mon panunutan ti may papaniti kwarta. Alakit din, ang tignay kan. Saan narumba nga may tantan pa daytoy? Padoktor tan, ti apo ko. Adyang ay, no saan anasigod? Ang mga noon yan tinapasamak iti apo ko ta. Dalmasyo, Di lang atan na panunot ayan ni Briggs, nga ang mga no grabe matikampit asakit iti anak da ni Mona. Diyak amo Dahito yung tibagbagak mo nang. Simrok iti na estadwa na biyag ni Briggs sa sana pulo sa nagnakam. Anya nga ita? Aday ta ka manen, Dalmasyo. Mabalin ka di. Di ka kumanagsaw kontra iti anak ta. Dahil tangamin ka tirigat kan ka. No da may baga may papanita anak mo, umingar kalada agos. Kasano kat di mo pa'y pilpilyan mati lugar nga ayan mo. Tinasaya at agawid akpay laeng. Si kanti mabati dito ospital amang kadwa kan ni Mona, aging kasumangpat dito'y ni Briggs. Di mo baybayan dagiti agina. Kumustante apukok mo na. Nakaturog nanang. Nakaginawa lakit din. Ay, nasayaat mo't. Ay na, unay kat gayaman. Agkasam nga'y tanadeng gigayam ni baby. Wan nga rod nanang. Isumot lang idirabi ipay ang nagngato tigurigor na. Naimbaglakit din tanasigod. Tano saan? Ang mga noan yan tinapasamak kinkwana. Nanang, Ang sa nabali-balasang ko. Ti importante kat natamingan ni baby. nanang, mabalin ka di arumarak biit. Tagatangag ti may nga agas ni baby. Ay, katwa na balasang ko. Ada ka di kwartam. Ada intad kanyak ni tatang. Isupay lang ti aramatek. Mabigla ang balasang ko. Inayon mo da ito'y balasang ko. Ngam nanang, umdas pa'y mo't siguro. Alaam da ito'y balasang ko. Narikatan. Nangrunak at di mo pa'y amuno sagmamano ti agas agatangam. Iso nga alaamon da ito'y. Tatang, ayan dagiti aginak. Nang ka talaga si Briggs. Apay kastamot ti sa uyo ay tatang. Nabambanog datawa nagpasada nagmalmalam. Itata si Mang Petak. Kastapay ti sa uyo. Nito. Anay ko. Apay nga agkabil kayo ay. Inton ko tinutupan kayo. Sige tutupan rak.
Talaga nga awan manaknakam mo, Briggs. Da kayo atawan manaknakam na. Buisit kayo kit ni. Na, talaga gaya masups... Tatang, anyat mapaspasamak ka na kayo. Tatang! Daydi arabii, ti jak pulusen malipatan iti unos ti panagbiag ko manang Emmy. Gapo iti panakisinubang ko kani tatang, na atake, kat inlaylayon nan tinangulila kada kami. Jak pulos ni namnama mapasamak ti kasjay, tauray pay no ibagbaga ti kaadwan, asyak ti sakit ti ulo dagiti dadakkel ko. Jak kayat nga dadakas a mapasamak kadakwada, nang runa pay no siyak ti pakaigapwan na. Pinilit ko a pinamati ti bagik at agtagainap laeng day di apagteng, kat masapol nga agrii nga kon, tadyak kat mailaylayon a mabangungot, ngam nagsaam a panunutan, apudno ti amin. Asyak ti makagapu no apay apimusay ti amak. Kagiddan ti ipupusay ti amak, ti panagbaliw metten ti trato kanyak ni nanang ko. Naimbaga, Rabiyo. Nabartag ka manan. Talaga nga awan manaknakam mo. Ah. Oo na yan. Tinawid iti expression day di tatang. Di mo awagan iti tatang day di asawa. Ah. Kansaan lam ako na nga expression day jay asang kaibaga na kan kaidi. Pudno day jay asang kaibaga na kan kaidi. Awan apulos manaknakam mo. Talaga nagbaliw na namin pinsan ti trato yung kanya. Kaslo sandak nga na. Awan ti anak ko a kriminal. Nana. Di nakawagan iti nanang. Kasaan ka nga anak? Kriminal. Iti kaanuman. Di kanto mapakawan apulos. Gapo iti napasamak iti day di asawak. Kriminal ka. Kriminal. Apaya kastoy matindi mabasbasawa ko. Apaya nakaraw ti pungtot kanyak ni nanang. Saan ka mo ngayon gagara ti napasawa. Maawatam ko man ni nanang. Talaga ngamin anarigat nga aklunan, ti patat nga ipapatay day di tatang. Saan ko ngayon gagara ti amin. Away, amok bilang nga do sakit day di tatang iti puso. Pinagbungtot ko yaman. Saan ko Bricks, Sipon awanan day di tatang. Dakon nakasarita
itilimpyo ni nanang. Sana nakas itisigot akalayo na siyak dahil sakit na. Akalayo na siyak tiyayunan na. Imbagat matan, ikam iti gundawin ni nanang. Nabit pa'y apimusay day di tatang. Natural, sa diwa pa'y laang iti saang iti barukong ni nanang. Muna. Kat numabagin, idyam nga minan ti arak. Day ta ti makagap. Mabalin ka di mo na. Mabalin ka di. Di mo ko man dagdagan pa iti marigrik na. May malaklat ang ginom sa tablo. Makalibat akit oraya ang pagkanito lang. Nanang, mangan kayon. Agyaman na balasang ko. Nanang, maladingitang iti mapaspasamak kada kayo kani. Pangaasim mo na. Di kaagdakabat iti anyaman maipapan iti asawam. Nanang, Di apokok, kumustan? nasayaat mo't nanang. Idi naudi nga impan ko iti doktor. Nagimbagan anamin pinsan. Manipod iti pan nakadengge na. Nasaya at dukasta. Kat, ni asawam nga awan manaknakam na ngay. Nasapa rimwar nanang. Sigurado anapan manan na ginom da jay. Talaga nga awanan pa nagbaliw na. Husto launa iti kanayon nga ibagaday di tatamyo. Awan manaknakam di asawam. Apay adi kasi marunod di kampusan to. Inururay da ka kanina ng ijay. Imposible nga orayin nak ni nanang ichay. Tinaktope kinasarsarita iti limpyo. Manipod pimusay day di tatang. Iso akanayon latang nga aginom ka. Kasta ka di, Bricks. Sana bala, tayaw awat kumot kan kami na matgadak nagpaspasadak. Arumwarak, Sa dino ti papanam kat sumip ngatan. ijay kampusan to. Anya? Diyak na ka pa ni Jay. Tamo ka dinak mo't kaso ni nanang no bilang nagrana kami Jay. Iso ngay nuray kayo nakawid. Tasyak mo't ti sumublat amapan iti tanom day di tatang itang ondas. Ngam sumip ngatan. Anya ko? Mabalin ka di mo na. Dinak man lapdan. Basta mapanak iti kampusan to. Inak sarong karan ti tanom day di tatang. Tatang. Rabin.
Nga madda kita dito'y tanan mo yun. Nalabit. No, si bibiyag kayo pailan. Ong tandak manan, gaputa na kainumak. Kan, gaputa arak manan to igam ko tatang. Amuyo, tatang. Dahil langan ti kakampi kita. Arak. Ngamin, idinulila na kamin. Intugot mo mat ititanam mo. Tisigod nga amor kanyak ni nanak. Awalan, dahil tisigod analaos apanang ipatag na kanyak. Namimpinsan sukatan tigkura. Tatalaga siya ti pabasulan na. Tinapasamakan ka. Sa bagay. Basol ko mo talaga tatang. Ano? Di ka ko mas sinong basong bata na iti. Si bibiyag ka kumapay ng aking kahita. Saan ka kumanatake? Anya nga ron. Talaga kasta tigasat. Amin tayo kat agbanag kakasta. Ipulang tayo, tibulod tayo, abiyag. Iso na lang ta. Saan tayo mat na makapagigiddan? Unahin, kalat talimamis, tipuloy ti angin. Sakit, gimiddan pa di asong agtagtagob. Anya iti kaya't asawon na ito eh. Agpakita ka kanyak, tatang? Ha? Kasta ka ni? Kasano ko mamapasamak na ito? Kat adakan ititanam. Saan ka? Tatang! Nanang, madanagan akon. Alas 9 itirabi ngam di pala nagawid ni Briggs. Sigurado nga daman na iti ayan dagitipada na nga di asawam. Nanang, Imposible nga dapalay di kampusan to na ijay. Jak lamamati. Nanang, talaga ka di asaanan nga agsublipay ti sigod at trato yo ka ni Briggs? Namin pinsan anapukaw ti ganas ko kenkwana. Gapoy tinapasamak iti day di tatangi o balasang ko. Dinakmat siguro mapabasol iti day ta. Nanang, nalabit ama punas tubot la siguro day to'y amarikrik na kenkwana. Gamsaan pa'y nga ita. Lukano, jaka mo. Basta... Briggs, anyat mapaspasa. Ha? Sigurado na sobraan naman ang tinaginom. Isokas di ti Jarna. Kat no dya kag pindot. Pambar na laang ti kunana ama pa ni dya kapusan to. Ngam ti kinapod nuna. Napanla na ginom dya awan manaknakam na nga asawam.
Anyat mapaspasamak kang ka. Apa yan? Diyos ko, nagbara ka, Briggs. Pakawanan na, tatang. Pakawanan na. Anyat ka din na itang ibagpagam. Anyat mapaspasamak kang ka. Baliw akong tatang. Ikarik, ipangkan. Ang baliw ako. Briggs, abay ka di. Anyat mapaspasamak kang ka, kupang. Baliw akong tatang. Ang baliw ako. Ikarik, pagkawanan na ko nga. Medyo pinaganat amin. Pakawanan na tatang. Briggs! Pagkawalan na. Ultimo siyak man ng Emmy, jak mailawlawag no anya tinakita, kan napasamak kanyak iti day di rabi iti undas, akaaddak iti ayan ti tanem day di tatang ko. Sigun iti salaysay ti asawak, kala at latakanon asimmang petak ije balay anapalalo ti buteng ko. Nagpatpat nagkano nga agas asugak, akasla adda kabuteng ko. Kat kabigatan na, mabutbuteng aklata, saket kaslaak agdildiliryo, gapo itinalaos a kinangato ti gurigor ko. Malaksid pa'y itinakaro a panagpigpigirgar ko. Ngam kalpasanday di, namin pinsanan nga inidyak ti arak, kat jakon timmimtim apulos. Isumatan day di ti panakasarak ko iti permanente a trabaho, kat naaramat ko ti kurso nga inturpos ko iti kolehyo. Iti ininot apan nakapasayaat ko iti biyag ko, karamanan ti pamilyak. Ininot meten a nagsubli ti sigod apan nakilangan kanyak ni nanang. Agingga a naikanak iti oportunidad a naka-abroad, kat naadaanak iti napintas a trabaho dito'y Australia. Uray kasano ti panangikagumaak amang lagip iti pudno a napasamak iti daydi arabi iti undas, nga addaak iti tanem daydi amak, talaga adyak malagip ti eksakto a napasamak. Tilaeng sang kabasit a malagip ko, kasla nakitak iti alintataok tila nga daydi amak. Nakunak aday di apagteng kat nagbalinan atugot iti dana ti biyag ko. Tamamati at nga adda pa kainaigan dayjay iti namin pinsanan a panagbaliw ko manang. Agyamanak iti panangyurnosyo iti surat ko. To'y pagayam mo, Briggs. Briggs, pagayam ko. Nakunam iti damo apas ti surat mo, nga amangan no saan amaikari, amaikanbiag to'y padas mo. Ngam inyuray mi nga ikanbiag iti umno akanito, iso nga itanga umunang aldaw ti Nobyembre nga impatangatang mi. Pudno anarigat nga ilawlawag ti anyaman akarkar na mapasamak. Ngam tilaangan pagyamanam, nagbunga iti positibo ti karkar na napasamak ken ka, taiso ti namin pinsan ana magbaliw ken ka. Alakastan pagayam ko, kat sapay lakuma, tanagustuam ti panangtagbiag mi itinapnuan kinakarkar na apadas mo, nga inra nami nga impatangatang itanga aldaw dagiti minatay. Dito'y programa tayo,
dagiti tugo, iti dana, tibiyay. Dintun mapunas dito'y lagi dagiti naglabas asaan kan panubo liday kan ragsak isudat ng Paris kadagiti tugon iti danal tibiyag. Apong, apay ngawan pa'y ni nanang. Rabiin, When nga rod apok, di na ba't imbaga itay nga ag-overtime. napananangatan. Ang mga dala ang importante ang napanan na kalpasan ti trabaho na apok. Madamdama laang at danday jay. Magkagaranak ngamin na mangibagay ti may papanita activity media school, apong. Anya da ita nga activity aya apok. Adan to family day mi, apong. Masapul ka na mapantitatang. Tinanang, kandag iti kakabsat mi. Kasta aya apok. Ay, kaano nga'y amaangay da ita? Intun Sabado na, apong. Ay, Day, apay nga'y nga agsan na ay ka apok. kasano, apong? Saan kami matakumpleto akas kadagiti dadto mga classmate ko? Adda tatang da, kan adda kakabsat da. Ay, apok. Siyak, awan ti tatang kan kabsat ko. Ay, kasano nga rod nga adda kabsat mo, apok. Katag may sa ka nga rod nga anak ni nanang mo. Tasaan damat ang nagkatuluyan ka ni tatang mo. Ay, kasano nga minanapasamak da di, apong? Ay, naapok, uray ibagakken ka, saan mo matla ang amaawatan. Inton addakan iti umno nga edad, maawatam to matla ang ti amin. Tinapatag, adda kami kan ninanang mo, kat ipatpatag da ka unay-unay. Ngam, umapalak ngamin kadagiti kaadalak nga adda tatang na, apong. Ay, saan ka nga umapapal, apok? Taararamidan mo't ninanang mo ti amin, tapno agbalin at tatang kan nanang mo. Narabyan ka mahal, anak ko. Pasensya kayo, nanang. Kalat ngamin ang nagpa-overtime ti boss mi. Taadot si mangpot a deliveries mi di grocery. Apay ngamin aya? Ay, wala taur-urayan na kaitay ni Jojo. Ngami itay nalpasan na ngan, makaturturog mo tan. Iso pinaturog ko na. Apay ka no ngamin aya, nanang. Magagaran ka no amang ibaga nga the family day da intun Sabado. Masapul ka no nga agatindar ka. Ay, una, nanang. Sigurado ang mapanak. Ang amam anak ko, kalaat analagip na, nga aapay nga awan ka no kabsat na kentatang na. Sana kasla ka nagiti kaadalan na kumpleto da ka now. Ay, mangrugin nga agdamag ni Jojo, nanang. Isaan mo a problemahan day ta anak ko. Maawatan ng tumutlaang no apay. Jakmat ngamin ni namnama akasto iti pagbanagan mi iti anak ko. Dasay-saya atan ti kasta. Ngam ti makidanda ka iti lalaki, adi mo amaw nga dagayam asawa na iti lugar da. Ay, kaamamak ti kasjay anak ko. Hustot ako na yun, nanang. Isong arod ang nagdesisyon na kamakisina iti ama ni Jojo. Jak kaya tagbalin akabit iti agnanayon.
Ikarigataklatan abiagan ti anak ko. Ipariknak nga uray awan amana, maipatpataglat ta iti kastaunay. Amo kakabailam day ta anak ko. Aging nga adak pa'y abiyag, tulungan kan suportaran ka. Iti anyaman apasamak ti biyag mo, anak ko. Nanang, intun Sabado ti family day mi. Agatindar kanto ha. Siyempre mo ta anak ko. Masapol nga daki jay. Kan may mayat no isurot tamot ta ni apong mo abakat. Ay, sige nanang, tapno kompleto tayo talo. Ngam ada ko maipakpakaasikan ka, Jojo. Anya day ta nanang? Saan ka nga umapapal ka dagiti adda ti tatang nawan? Ha? Siaklatan ti tatang kan nanang mo. Oo nanang. Naibagamot din kanyak tayo ni Apong. Iso nga okay lang, nga uray talo tayo latan kada Apong ko abakit ni agatindar. Kumusta nga mo ti trabaho, anak ko? Mayat mat nanang. Agkurang kami nga rod ita, tada nagabrod akadwami. Napananda nga anak ko. Napanidya Hong Kong nanang, nag-domestic helper. Makita na ngamin nga uray kasano ti panagtrabaho mi ije groserya. Talaga akurang lata ti sweldo mi. Nang runa kat padak nga adda anak na, ngam ada asawa na katulungan na. Ay, mutlagayam, apay nagabrod pa ilaang. Marigatan dalat ta kano nanang. Di nakarkaron no kas kanya ka single parent. Ay, dakkel ti kaasi ti Diyos anak ko. Adda apay mo't panawad ang makaurnong ka. Ta elementary apay laang ti anak mo. Kabailam day ta, Rose. Sapay ko mananang. Isong arod nga ikarkarigatak ti manggad para iti anak ko. Kas na ko nakitidamo apasat ti surat ko manang Emmy, may saak a single parent. Katrabahwak idi ti ama ti anak ko. Ngamjak ammo nga adagayang pamilyana iti probinsyada. Naamwak laangan idi imbagak ama si Kugak, kat ditamutan nga impudno na ti amin. Jak kayat ti agbalin akabit, iso anakisina akan kwa Pudno anarigat ti sitwasyon ko idi manang, ngam adda ni nanang ko anang patpatibker iti pakinakam ko. Ngam idi dumakdakkelan ti anak ko, mangrugimatan amariknak ti kinarigat, ti agsolsolo amang isakad iti amin. Nanang, nakasaritak di ka trabaho ka na pan iji Hong Kong. Ado ka no di kasapulan iti domestic helper ijay. Ha, anya ti kayat mo asawan anak ko. Nanang, kas makita yung mati kasasaad tayo. Nagrigat. Kaya't ko nga isaganaan ti masakbayan ni Jojo. Isa na ikadang ko ti agaplay mo tan iji Hong Kong.
Saan nga ta delikado ti mapan agtrabaho ijay anak ko? Ado ti madamdamag tayo akakaasi ti nagbanagan da ijay. Nang runa no saan anasaya at ti matumpungan da nga amo. Masapol na makigasang-gasa tak nanang para iti anak ko kan para maten kada kayo. Nadaken ka day ta anak ko. Suportaran ka ano anyaman ti agbalin a desisyon mo. Ngem masapol akasaritam ni Jojo. Tapno maawatan na no apaya masapol amapan ka agtrabaho iti adayo. Wan nanang, ipalawag ko na imbagkan ko na. Ano sa nyo kumapay lang at aripatwan ti apo ko yun nanang? Agsubsubali takto kada kayo. Di mo pampanunutan day ta anak ko. Nakita no kasano tinagdalanam. Amo ka di mo kinaya ti kasta na pasamakan ka. Ngam ti pagyamanan ta iti Diyos kat ti kaadda ti anak mo. Wan nanang, ti anak ko ti mangpatpatibkar ita kanyak tapno lumaban iti biyag. Pangalaam ngay nga rod iti usaram nga agaplay anak ko. Mapanak makipagpakaasi ka ni Uncle Tino nanang. Lasing padamat nga agasawa. Iso anam na maag-adidak paayan. Isudan to ti umuna abayadak, apaman ang makapanak. Ay, sige anak ko. Padasam akasarita da uncle mo, tapno maka-apply kan adagos. Maala, mangan ka na impag anak ko. Amo ka na banog ka iti panagayayam mo iti park. Nag-enjoy ka kadi? Wan nanang, nagmayatagay ayam iti park. Wow, nagimas dagiti in-order mo amakan nanang. Favorite ko amin dagitoy. Thank you nanang. Basta parakan ka, itad ko amin Jojo. Basta ka na yung naagsing-singpot ka, kan agadal ka na imbag. Wan nanang? Anak, mapanak agtrabaho iti adayo a lugar. Mabati ka pailaan ka ni apong mo, wan? Agpay sugayam dyan baga kanyak ni apong bakit nanang? Agabrod ka no? Wan anak ko, tapno adda maurong ta apagadal mo. Kan magatang kunton amin na kayat mo. Agpay so nanang? O sige, ngam ka na yung kanto nga umawag Wan anak ko, tapno kaslaak matlaang adda iti asidagyo ka ni apong mo. Para kan kaday ti nga aramida, Jojo. Iso nga agsakripisyo tapay laang amayadayo iti tunggal maysa. Un nanang, kundi kagdanag, agsinsing puta ka kanayon, tapno saan na agungot kanyak ni apong bakit. Nanang, ag-flight akon. Makaamo kayon ka ni Jojo. Di mo pagdanagan ni Jojo anak ko. Aganad ka kumaakan ayon. Wan nanang, uray da kayo. Di yu baybay anti salon at yu. Laglagi pa nyo adwa kayo laang ka ni Jojo dito'y balay. Ay di agpamanila kanto na anak ko. Wan nanang, mamarbangon aktulaangan ninton bigat. Mapanak pa'y gayam agpakada kada angkel. Kan, agyaman akmatan iti panang pabulod da kanyak iti inusar ko ang nag-apply. Sige anak ko. Ay na, sapay kuma, tadasing put ti matumpong ang mga amo. Agkararag ka akanayon. Wan nanang, jak amo no anya ti agbalin agasat ko iti papanak. Nga masapol nga agbalinak anatibker para kada kayo ka ni Jojo. Umawag ka anak ko, tapno amok no anya ti sasaadam ijay.
Nukas pangarigan marigatan ka. Agawid ka laangan. Agiin nanos tayo laangan ditoy. Agawa alapas na gito'y lalabaak. Nagadumat ngamin. Impalaba amin ti amok alalaki dagiti na urnong amurenda. Nabayag siguro nga awan katulong da. Tapirin mi arugit ti balay adi nalusak. Sapay, nakais-istrikto ti amok alalaki. Nagdakkelan pa'y ti balay da. Rumbang kumasan laang amay-may sa ti katulungan da. Kasano nga rod amalpas ko amin at trabahok no kastoy. Kayat na, noan niya timbilin na at trabahok. Malpas ko adagos sakbay nga agawid. Ay, nagrigat mo't gayam. No saan anasaya at ti matumpungam nga amo. Talaga asulitan dat ipaswildo da. Ay, ado pa'y ti agur-uray at trabaho. Iso amasapol amalpas kun dagito'y ilablabak. Nakagtengak ijay Hong Kong manang Emmy. Nagtrabaho ak kas domestic helper. Ngam tidakas na, nauyong tinagbalin nga amok. Talo dala ang itibalayda, agraman dagiti dadakkel ti amok alalaki. Bakit kan lakaydan, isa mayawat amin akasapulan da. Kaya't ti amok amalpas ko amin at trabahok iti agmalem. Ngam adda dagiti kanito ajak malpas, kaagsinublat mat nga agpaserbi dagiti dadakkel na. Agungat damet no saan ko ida pagserbyan, iso akanayon amataktak ti trabaho, nga isumeten ti pagungatan kanyak ti amok. Jak pa'y mangmanganan iti husto nga oras, ayat ko laeng amairing pasko dagiti trabaho, tapno sa anak amaungtan. Nagtultuloy tikas di atrato kanyak ti amok, ngamjak imbagbagaken ni nanang tunggal agsarita kami iti telepono. Inlimod ko tirigat ko iti ayan ti amok. Naglabas pa iti mano abulan, nakarkaron nga imistrikto ti amok manang Emmy. Why did you not go clean the house of my sister? I have many work here, sir. And it's not my work to clean another house, except your house. You are complaining? That's part of your work here. After finishing everything here, go transfer to the house of my sister. Do you understand? But, sir, I have a lot to finish here. I still have to take care of your parents while you are away. Manage your time if you still want to work here. If not, I will terminate you and go home to the Philippines.
Do you understand? Yes, sir. Go. Finish your work, then go to my sister's house. She's waiting for you there. But, sir, I don't it's care already what late. you are talking. Do not come back here unless you finish your work in the other house. Diyos ko, ag sakit ak matan. Pero may abarak nga agpatpatnag. Mabanbanugak namin una iti balay ti kapsat ti amo. Tunggal mapanak ag trabaho ijay. Tangan iti rabi no malpasak. Naurnungan akon iti bannog ken puyat. Sapay no niya lang tinabati damakan. Isula ang tiyan anay ko akang kanan. Kaslamot tan dua pamilya ti pagserserbiak. Sigurado man nga agong at ti amok. Tadyak makabangon nga agluto iti kananda. Hey, what are you doing? You did not yet cook breakfast. It's late already. Sir, I'm sick. I cannot work today. What? So what will you do? Sleep the whole day? Who will cook for us? I'm sorry, sir. I really cannot work today. If that is the case then, I will get another one. You go home. You are terminated. But, sir, have pity. I will just rest and after that, I can work again. No. I cannot wait for you to work. I will get another one. Pack your things and go home. Diyos ko, nagawan mo tan na asin na day tatao. No kabalak ko ma, inaramid ko na. Ngam talagang agkakapsutak. Tiyak kabalan tiyang trabaho. Anya ti aramidag, i-terminate na kanumot tan ti amok. Nana. Ay, Diyos ko, Rusi anak ko, adakan. Akan apay akas na tilangam, kaslang kakapsot ka. Nala, umunag ka pa'y. Apay anagawid ka adi na oras. Anya tinapasama, Rusi. Na-terminate ak nanang. Ha? Nagsakitak namin. Katyak nakatrabaho. Nagungot ti amok. Anya, nagawan batan nga asi ti amom. Nauyong ti amok nanang. Doa pamilya ti pagserserbiak.
Danda ni awan inanak, iso ang nagsakitak. Ay, nauna yun anak ko. Diyak amo akas tagayam ti kasasaad mo iti nagtrabahoam. Pasensya kayong nanang. Awan apulos tinayawid ko. Awan urnong ko. Ta pinagbaybayad ko mat iti utang ko. Kan impat patulod ko para iti kasapulan nyo dito'y ka ni Jojo. Rosie anak ko. Awan matla tinagmamaayan ti panag-abroad ko nanang. Awan swertek iti amo. Makaano sa kumamot. No saan akas jay tinagbalin nga amok. Ay nahada kakut-kutong kan anak ko. Agam da sa isayaatan ang nag-awid ka. Ngabnoan niya pa iti mapasamak kan ka ijay. Naimbaglaangan, tanakontak ko ti sigod akatrabahwak nanang. Iso di timulong kanyak. Aging ka iti nakaawid ak. Ala, aginanakan anak ko. Madamdamalaag, adlanton ti anak mo ang nagkapo iti pagadalan. Mangisagana ak iti mabalin mo akanen. Kasano tayo pa itan nanang? Awan kwarta tayo. Saan ka nga agdanag anak ko? Adda kwartam. Ha? Ada kwarta ko nayo? Wen, Rosie. Dagiti impat patulod mo para kada kami iti anak mo. Kadyak ginastos amin. Manumot laangan nga iti kanan mi iti anak mo. Saan ba't adakkel ti baybayadan na iti pagadalan? Isoan na ibangkok dagiti daduma. Ngam nanang, para kada kayo ti impaw-pawid ko a kwarta. Amok tirigat ti agtrabaho iti balasi utao anak ko. Kadyak nagkibaltang. Anya nga'y tinapasamakan ka. No amok laeng akas jay ti mapaspasaram iti ayan ti amom. Nabayag kuman a pinagawid ka. Nanang, makalungaw tayong tumatlaang anak ko. Agiin nanos tayo. Ada kaasi ti Diyos. agyamanak nanang, noawan kayo. Diyak amon no anya tinapasamak kada kami nga agina. Saan mo na panunutan dayta? Tinapatag, adakan ditoy, kat makaden na manan ti anak mo. Awan mama ay ti panagabroad ko manang Emmy, tadyakmet na ipaayan iti napintas abiyag ti pamilyak. Ultimo pag-eskwela ko mati anak ko, jak pulos na kaurnong. Naimbaglakit din tain-inot anabayadak day di utang ko nga inaramat ko iti panagabroad ko. Ngam ti jak ammo, inururnong gayam ni nanang ti daddo mga impaw-paw ko, kabayatan ti kaaddak iti Hong Kong. Iso nga adda ginastos mi, idi nakasangpetak dito'y Pilipinas. Pudno adarigat tinapasarak iti amo anatumpungak manang. Pudno gayam jay kunada, aswerte-swerte laeng ti panagabroad. Naimbaglaengen tanasingpet ti inak. Saan akas kadagiti dadduma, ako nam no pidpidutem laeng ti kwarta no dumawat da.
Itamanang agtrab-trabaho akmanan iti may sa amol dito'y lugar mi. Ngam addalat ta dagiti gundaway, akasla kayat ko manen ti makigasang gasat iti sabali a pagilyan. Saan mat siguro nga agpapada ti gasat, ibagbagak iti bagik. Taan niya ti amok, no nasaysaya at ton ti matumpungak nga amok. Sapay la kumata nakaibati iti adal ti pakasarita akmanang. To'y pagayam mo, Rosie. Rosie, pagayam ko, nagasat ka, tanasingpet ni nanang mo. Saan na ginundawayan ti kaaddam iti balasiw taaw. Ngam umana mo nga iti panggap mo, makigasang gasat manen iti sabali a pagilyan. Anya ti ammom, mga no nasaysaya at ton ti pagbanagam, akas kadagiti dadduma nga OFW. Agkararag ka, kat kidawam ti panarabay ti Diyos. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibya. Into